Iya, bajalan pegangan. Iya, bajalan dulu. Iya. Seng ada sere. Dongkrak apa naik? Bisa tahan naik. Soe. Jalan, jalan tuh. Kita megang. Oh iya, pinjam. Jalan-jalan. Begitu ada pegang. Iyo. Bulan ini, bulan lalu. Ada tegang, tetap jalan kan? Iya, baru ada. Itu mereka nih, mereka. Iya. Gawe itu baru, iya. Ini mereka bilang, iya. Wah, cuek saja. Baru ada kantor ya? Oh iya, ada masih dalam. Iya. Dia bilang kalau Iya, masih mati ya. Kamu terbang tahu lagi. Iyo, iyo. Main pelang-pelang kan nih. Supaya lebih mahal. Hah? Iyo. Di sana jadi ini. Serang dia, serang dia. Aku memang musuh parah. Iyo. Semangat ya? Iya. Itu bisa tunu. Kenapa minum air kan? Dia minta tunu-tunu kan nanti. Oh. Jauh. Tajam dan terpercaya. Memang, memang. Tailor, beda. Ih, lompat baru salah-salah lagi. Coba beda poin mana berani. Ayo, Rizal. Ana manang poin. Beda jauh, beda jauh. Lebih gas. Ya. Iyo. Iya. Padahal semua mati. Tarus! Jangan putar-putar. Langsung lurus. Su bilang kapala. Masuk. Hei. Mundur kan? Iya, ya. Iya, kadang putar. Kalau sensi. Iya, kasi buang jauh saja. Palu. Hei. Pura-pura ser kapala baru paling blakang lai. Sorry, seng dapa lia. Mamma mia, eh. Kasi, kamong seng bisa kasi dia lari kiri kanan gitu, ya. Kasi ke tenga-tenga. Bagitu. Bagitu. Palu. Nah, beta kira dia palu lapis dengan net lai. Salah. Salah. Kekuatan begitu. 14, 14. Iya, iya, iya. Dapat. Apa? Ambil. Satu ekor. Makanya kalau bola-bola satu dua kali bisa, kalau su panas. Ada yang bisa kontrol. Kalau lain tahu, anjing. Ada sih. Iya. Ini dia su tunduk, dia tunduk. Apa? Mantap, Bang. Iya, yang penting bola kembali. Iya. Ini bukan pingpong. Sini. Cali. Ini masih jelas. Memang lebih jelas lagi. Out. Bagitu. Kasar kepala. Sini, nah, di sini.